Canal FM. Toto vivi ahito egbe do mi do mi we ne nyobe wona egbe to ame ahito Thomas Kokou no supui bloc d'action pour le changement be do nyagbo rabe asipe minoto emi pegbe eyon président besoin yo dadede ahomia ahobe to fon lo deviode o fon keke beregbe do dog beregbe amo biote osubon to bo yimoji mo ngba si aponi kopo ndadede ndagbe ne amoko keke donc jini obi otanye le gbo nyamu yimoji omle togoa maglobo be nyabe togo be enyawa okwe na be no bo be ba do gade me ya emi gbaba be mi agba no apeto abe nkome ne mi abio nya apeto be nke le jokum do anya sia nya kapeto sona na mia mi so bana na dukoa wa mi le po edo jisibe futo cha ocha omla nyi le dano nini le omla nyi le dano wa ye na bo be ameko be tome ye enyala geje ye bela wotoa ne nya geje toa me chan futo awona do debe asi trotro ke la no nwantia mo le no enwantio e ba hian be no bo be mirora trobe no apeto be nkume atrobio enya apeto be na de lekeye mi la gbaten wedo yawo yawa mi abe nu poma po le nkekedo ko wa yi amea e na be amola pebo be nu gbogbo ya le jo le to wa amere ngba le se mi abe niko magbo pobo be mi gboba ke mi gboba ya mi gboba ku dagbe mi he gboba ne togo vio mkaro jibo be akoya asila sime hia mi la wasila sime be doa alebe vovo popo ke togo vio le ji pedo ya mle suwasiwa ne basuwasi azonlo enyo président akpi si ale oglen ho vonenia maso do na nyi le miabe do amenvayi enyi miabe asio ke we lezo vayi wane ne benya miabe nkonoto ke mawu sona nyao nyaglaglao toneji be soduna tunamia glon lekebe nya fli vayi voa omo odore pepe swentio le egbebe nke kia me miagbon be ke nuwa jo fifia ewo vide le o epidio ya nyakela si okuru ne be nya wantio narere mdakpe ne mi fon gbesi agbe emi le globe eduya ma wulon duya mi adumevio ne mi fon mi no dakpe akpe la nyinu gan emi la no do ne mau to hono ke do hihia ke do togoa ke do mi atogo vioa be mi akpo gomele e ba nyigba kokwe aji nya tepe nya globo be epe amandrea ye asitozo benya eto kenya ya toa enya to profeta Isaiah ji eye dodo ko je newawo alebe nenebe nu ngba vai mewa profeta Isaiah yo nyakaka do lao le sezal le epe akpe eveku evea le wetri evea benkeke enyiji ya globo we nkeke nyele wetri ke me milia vaya le peke me milia ele na mile globe le ni epe ama Andrea ke be soglo nyawa e be soglo le ke be nya wa do goa so de nya wa do go le nya kakado lobe nkume nya de do go pepepe wa mi ba po ejo jesibe ke nya tua enya ba webejo le epe akpe eveku we toame le wetri gbame
yo sotozo asiho yasi ho lezo lometoa imnyano tozo yovwa o anti ho lezo karatoa o dadede asiho lezo nyawo tona wale asiho lezo roa o matin globe le fike mi le egbebe asiho ntokpo lezo le wado kuosio ke nume kukure pe npole amede ke tozo nu wa dadede onya fike mi le egbele togo are amede pe ma gbate so ntisi so na ogbebe ne togo vio amoko tozo asiho ya ware egbe ya amesi amele se wa be niko ngba ninu le wa wura me na amede pe egbele togo ba moko tozo kara ba si hoa kulo we ba si hoa ngba le wa wura me na amede pe egbo mi nya me ke o tozo lo we ba si hoa o yo de kajere be Mohammed Lom lekebe de kajia we be yo tozo asi hoa opposition edo na yo we tozo lekebe asi hoa ele nyawo kekemea o la mo vo verso etu la si tozo be nya ya me oh darere nkae la vame he bela yibe opposition keleji enwene dumeviwa ola be so dumevio be fiko dunanu le abe o tozo le kebenu enyawanyi hon be nya na nyi le juya me emi pole kenu oyiro kakakakaka egbebe nkeke me mau kenyi mau jojoya eponu pone de kaje kole yobe Mohammed Luma ye beba yiro episcopo Philip Fano ko pojurogba be yabe hunu vogomene be nyawo a munyi opposition e tona yo be yo ne be tonso asiho be Togo be government a kudo nyabe juplola wawe wole kebenu ye le noa be wo homea o tona ye be wa passeport diplomatique na ye ola na iga ola de jo le Togo ave so daro jubume e ga popo wa me a e chan e badache me no bo be opposition ye do e o be o ne be tozo le kebe asiko darire obianya re le gomejejia enya ya profeta Isaiah Kenya vanea ameko beyo sonya sotonao be ende gbana togoa mira kpodo jesibe la moomea magistrat gangan ono ameome amoko lechan wa do me toro chon selekebenya wa hamero enya kenyi nyawo yo lekeye asiho keye nyonu sananu le me bola bo abe tozo be nyawa mjajo o darere Isaiah be gbe o sona ebe ni dasine Togovio esogbe adasina o ne ola te wo ebe ntijo ono wo ebe ntijo no ma te wo wa ya ma mjabadu fen le ntibe ye musonya na tuko emile enu ba ye le ba yirwa mi o keke mi po en fifi ade enu le setinu ke prophète ho de fiwa be gbuane e dode lola okuro ne be nu anti be ni ngbajo wa ne ade nu ka o mu odo kudo anti be ni ngbajo yo bonu kaka nu abajo ntonto ndarere e doke kuro ne be nu nti orura wa mi o keke mi nye be opposition do asosore gapopo wa me vai oyo ne be collectif souvent le Togo CST qui be taillé à Péto Zeus à Javon et Novaï nyawa nukeye nyinwo enu ele nyibe ke futo do nu awe wa ka me susu ke no wasia
et les nibé les CST les botu comme vieux yo le to la bosse sommer elle va me be no bobe azikbia elle va gele gomena yo ne azikbia ngba gele gomena yo a et nous voyons que odoro tamebe yo la wa yo la we po ne enyagbato ye yo basechan yo anu ko yo ayoroa epo yo ona doa yo deje sibe asigan me e gao leso le vane opposition be member o be nyonu owe no agbese poa nyonu owe ao nyonu edo na fia nyonu edo na fia emyo keke minye be nyonu edo na fia fia gbegbe si tero nyonu onti wa efio jojo nyenye toa ele moji gbana enyonu oke le jahan le kebe fio jojo nyenye toa ava to asitozo be nyayame do ane mi la jojesia mi nyabo be ne mawule ja wo yebe do ko nyina do gangan o e sana ebe nse le sobe no meme e minya le mawu zan mose le mose plo jukwa so ire gbedada po le be plo jukwa so apujiame ire gbedada po a mi po be sobe nse meye mawu odole sobe nse wa ye na bo farawo be gbadagba wa o mute vele jukwa ko sijo le pharaon be fiasamo mi agblopo bobe le egbebe nkekemia maule nami jesi be kapopua ete be ameko senta do juyanti yo nta sesebenu yo ehrobenu le juyamea gamia suno wazo be mau gbajato esoben same la ho fiasi pe ale wasi e won zo gbaja binu ke aho didudu ale wasi gbanu kemi je mi agbo mu ni eso gbaleja binu va eso be nono me keye fi agbegbe no so gbe nu le juko antia eso won ke be nono meye fi aye ya le java do ami okeke mi nyabo be le epe akpe eveku bla veke gbana mi le ja iro akodape mi agbave chan mi abe duploto bo togo ya ke mi le so kaka peregbe ya mi mu ina kodape duplola ba kodape bo yo va tono na ni bo be mi awe du jipo wa mi o pojo du naji wo yo honaji du ale miati mi awe po du naji opposition to poru naji wo yo honaji du ale miasi akoyade nkedo na peji na mi be nyawe du naji o dadede de o la tinto na me gbebe ameko le plomia o le plomi ngeria ne ameko le plomi ngeria nyemu kanu jibe le hunya le togo le hunya le du buome do mi nyabe togo vi aussi jo le togo veti et tu buome oni tu buome gakea on po vovo le lekebe duomo et le lekebe duomea o poto gbale vledo be trotro rava togo parce que on nyabe togoa et puis ayira beni amentone lebe dumea e fona wu bai no amejiro be dume ne mi ponu ko jo le 19 août 2017 que mi anobi tikpi achadam cité mi ponu ko jo kaka mi va le fille egbe ni ejuya le nyo ameko le plomi ngeria amere pem le jati jina o wa egbe mi pebe no bobe hom le plomi ngero enya nto pe yin be ju proto kento le eduata le gbobe ame veru pe na nyiro du ko be kesi no nuji yinto ye gblenene
be dukua be kesino no ame vero po na nyiroji anene ba me vewa wo pele wafu bakudo dukua be wa pacha be no bo be li yo le dukua be kesino no yo la gbapoto la no bi yebu yo be viola dui yo be togbo vi o mama viola dui ye mi amoko nyi dume vi onto ko mi o chami le ho be nari nene be kesino no ne vanamia mtele vanami wa ne egbe amere la va totere nkume na mi la gblo na mi bo be ameko le plomia o le plomi ngeria mi la tone nene ba mabe ala paye fifi ari mi le o akodada be jajara ro kudu pia pe vi kudu wi gwanti fike bakle ni jajara ro o darere o karoji be no bo be mi a bloc d'action pour le changement vie et changement me vie wa enyamu no mi asi so kuro le ke ba ko a ke gbananti wa enyanu mi asi eye mi gble ne duko e mi le to le duko ngere be enyake mawu sona mi be mi asona duko e le nyibe du ploto fo nyasingbe kele plodua yento eponu po bene dure la yinko le démocratie be nyaome ya duobe tato kele plodua ne o mandat eve ne glogodo ame tonpoa démocratie ya ela po anyi nono ele kebe dume e won asen kankan po benyi mo décision be prendre be la nyi ni ori darede po benyi darede mule tono be ejuya ni juya yirade minya be juya me kepo mi no ke ye ejua o mle plodua ngero wa ye opposition to va citer do duploto amenugbe nyasingbe e ya demantia mi va une conférence nationale souveraine eye e wa ben gbodomea mi va o eseno yeye ne dukoa kelenyi eseno epe akperika alofasieke blaseke vo eve beseno e mi glolele ke beseno amebe du ploto ke la gba plodua ne plodua manda amevekpoa evo ye mi nyebe no bobe apeto amenugbe nyasingbe ya dema eyo duko pata gapopo amebe eseno wa enyo be amone be dakone enya o nyawa amobe dakone seno ye seno akpo anino emi so la son liadi kaka ke ye du poto amenugbe nyasingbe ya dema ba po edo jesibe o mandat me feke o ngoro seno amea ebe nu wale ni 2002 ne ola yakoa akola va me 2003 parce que akoko daga pour moi au délai 1993 donc 1993 va 2003 mandat me via elle voyait wa et du poto amenu benya singbe ya dema eglole Afrique du Sud bani gbandi beno bobe ye matro virgule de KTT ne eseno ke ye to yo be du kwa ne be dakona le pe aperika alors fasike blasike vo viamo et parole de militaire wan kemi va po de jesio kemi va do et pe akpe veku e viamea et demone député obone trasile eseno anti 31 décembre 2002. 31 décembre 2002. Yo trasile eseno anti ye mandat ke ni mandat limité et toujours mandat illimité. Ye 2003 et ya quoi? Ya gawa me ko trasile eseno anti ari amekpote ko onye titrititi dunya he ha wade nu ke bejebe wa oga popo wa mi asitiro no no mi antio. Dadede okpobe ejuyare ejuale do debe ameko le plomia onya enu sokuru duanti le gbogbo me bakpaji vo mi ameko ni opposition be amo ni o chami le jimi ba plodua le gbogbo me bakpaji a mimte ona dodasi keje bene miawo yenabe enu ba sena sibibe
ne game ale su ye be tobe mirora fond le mia ba londo dome ne mia wo doda sikeje ne eduko ba ten poka tutua ga popoa me mi jo gbadana lo le be jebe mia dan e na be o la pobe le épée akpe eveku efewa me bien avant le kebe épée akpe eveku eviame premier ministre are no tuame wo dokudo nyasingbe ya dema oyonebe Gabriel Messa akbe me kojo etone miato gapopo mebe mirura yi accord 1999 be législative anticipée mirura yi ne mi muyiwa ne mi tasi ameyo oya ola trose no wa opposition mseo o tasi 99 EPTI le Québec à quoi et 2002 a EPTB député o trose no et moi jeunesse bébé ne gamele sou ne du ko ba to katutua ga popo me a eno na sibibe o tro blana nya mo ko yin opposition ba mo bene mia no alondodo me ne nu ke odo be wa no wa ni fon le mia ba alondodo me eye gba le cho le ga popo ke me mi le egbe mi la no podo je si egbe le gbo bobo du poto fon ya singbia ndo la gba o 4 mando nke mi o mi le gbo bo be mi la yakogba kudoe leke mi la do probe amandura 4 mando e o moment mi o mi to gbo mi la yakogba kudo ne ba me o vo mi nya be ne mi yakoku ne ba me e la do mi aji ne mi gbadu ji chan o la ho so da si me ne o donc a mi o mi be discours wa e ro no yin be no o 4 mandat de fonya simbe pa ni la yakogba kudo nya simbe foro dadede ese no ke yem demo ye ese no ye ke ko tro onyi e ko oui mai 2019 a o dadede munyi ese no wa ili se no ke yemi la zan le Togo be nya o mori et voyez pour les enfants fi solo on equipe on les est mais que na on se o minorité o de minorité qu'on toni et on to le gloire et na on sia majorité are fika majorité alele nu omo majorité ni du quoi be nu ke mi le won wa yo mdasiro nu ajo parce que mini minorité mi s'accaparer de Togo be richesse o poa et tous les miasi poa mi la onu ke juru mi gba ku du me viwa nous le possible ne mi gba le to marabu gaga oji mi gba le to prophète abuoji benade e duya be nu po de nkoko po kuruntia ne ngba vamo wa o ma wi ya ne ponu poa e poe e sanyi mi te to afire pepe e be nu po ke be poa e la vame godo if you no antie back ya mu le gbon ko be ye na be le back pajia ke nu avali nenia mi no apeto be nkume ye mi bi anya apeto le tono mi benade akoke gbana 2020 agbeto mandre e chan voilà agbeto mandre ke chan me a jupoto fo nyasingbe le wa me ye mi le bio se benade o nkela na be amo mandre ko chan jupoto fo nyasingbe rura gbano ne ba me omo maule na mi le nyabe ne ba me a et pour un peu beaucoup de directement nyao kadede no na yoku me directement be nyado le ba gbona amom nyana fike be dona go nyawo soro ya ye gbona do nu mene be ni be ye to ye pour un peu directement be elle déjà surprendre mi nyao be du poto fo nya singbe le déjà surprendre mi le go kem on le dit ye mi le bio se benade apakeji ye be le déjà surprendre mi lo et le tonami be le majiji me mi la po du ploto amebu kasa ke magbani du ploto kele azipiaji de gapopo yamu ye mi le bi ebe fifi aleke nu la noro enanu nyabe mi ne be gbloya ne mi ayo amo amandre ke ye lana ye ne be nu la vame nyawa mi so nyava du kwa be nkume enyawa ke mi so nyawa va mi yo agbeto amandre ke benye
mi va nanyi mi va sebe no bo be on to va o dodo le wa no me be yo ave dogo gba kudo ju po to fo nya singbe o te ve dogo gba kudo o te ve dogo gba kudo nu kele jo nu kentele jo e na be mi gba tro gba yin gbodo me be mi am bio sebe na re nu kento le jajo le pe akpe ve ku blave amo wa ma utro le do pe jina mi be na tro ye gbana tro ye gbana le tro ye ke gbana ya me a e le jadu ji le togo viole e so be nseme enyawa mi bia mi aroko sebe na de leke mawu le jadu ji na mi le e so be nseme ma gapopo me ke mawu le glone ne be nyana mia Mohamed Lumu nkpava ponupo ke mi se egbebe nkeke mo ke Mohamed Lumu va ponupo so be nyaontia funu ye nyonyoa fo le mia mebe a togo vio mi abe jidudua evanami ne mi mu site ye mi so asito so be nyaya le do asi be ne du government ke le plomi e pedoya le kebe government be amo o tem blaka wonu be wa détruit asikoblibo wa ne mi si tele nya wada si ye mi tone ne ba me o be yare ne mi tem do courage le toso asiko trop le droit badaro opposition dia mi anya po be no bo be nde pengba lekeye mi la gbate woni juko ya ke mi npa ovo mi demona me bo chan bo ocho ne ba we ena be le fike mi le egbia mi okeke mi le tone mi ano no be akoke gbana ya mo le nanyiko en désordre en pagaille erora va me be mi aduko me vie mi rora site mi atuna mo ko le nanyiko be no omunya wo wa no omunya wo te kulu ku helua ela ido tajina o ende kwekwe de Kenya ame on poso wa be dossier o we dare o dasiro ji ya hare o le gbon epo dare de Togo mile Togo ye mile amon po ve so be dossier na beleko milano gbon wa be on po so dossier be no amola so dossier be na irrégularité là te no dossier on me voilà be dossier est passé comme lettre à la poste fifia ile nyanya mene duplo to abe Yehowa ma onu sen pata to aso mi ama den de so le pe ile yin yo le nya mi ama dren ne yo ododo de so kudo totro yeye be vavanti le Togo le pia kweve ku wigun ami dare de kemi de nya wa to enya eyine enya yine mi do amelo de lo mi ngolo ndo oh dare de gare me va yia mi keji be mi apo e ne nya ko nyinya nya no gblene magba nyinya be miano sonya sonova e moojio parce que ne mi sonyo le va moojia mi sonne va na kudo susube e torenese ne enure ba gble ne tobu ba gbase do aduploto fonya singbia ele na presse e do na to mi abe radio va dolia mudo na to amela gble ne e nyanya wa gbogbo to wa amowe gble ne inabe ke miji be mi ajogo kude we be tobe be akamechi ko tro de o mu demo parce que o le nebe le nyabo be prophète Isaiah be ne tasile entibe adahwa toyin prophète Isaiah be prophète kela no dusi e be tobe enu gbegble ke la joro judia ye po ya po na gblona ma wonu gbegble ke ame ale po ejo le va be elu gbegble ke ame ajo le poa ejo le va be mu de mu jo le va mo o la po mo am le va mo enu ajo le va me la sia game ne enu gbegble agbegbana egbe pepa eguro ne mi la be no bo be yo ma ho ame o emi vele yo ti bi yo so Nigeria nigbaji be yo aba bi esebe na re nu ko prophète Isaiah le gblo le Togoare ele mema ti bi yo so est confirmé. Et confirmé nous que le prophète Esaïe le bleu. La preuve en est que ni son prophète Esaïe Niger ni badi ye over dogo le sommet intercontinental ye o babia nya ne ba mea so kuro
Togo ku entier be ba pour nous point ne mieux que le Togo mieux même le reconnaître ne pas mais les ne valeur et ben be tout à toi là va reconnaître ne pas mais la trop d'eau ne pas mais rodia mianya ko be no be et nous mia le mia gbo voir mi on to mi so le dangbe si bele que Jésus Christ en to globé prophète awa omte khona o le wa deni gbandio Yesu a comme dina même Yesu va pour nous pour kaka pouvoir o fi kaya so ma capita ma mu no anyi Maria leke ma ba Yesu be nya ke be bloka ka ba ya o keke ebea o pa me vava yenke o ebe tobe no be nula no va menene ebe la tobe milano jibe enuare mi akpotane ba tobe no bobe amerola nanya khadu wa tobu ntia ola be awo ne la gbia ne gbero tajina yo pata fifi awejo ko puto manu supui e Togo vio pata o le gbonbe titi dunya hen hawa one bodu du waso America daru nko aso panko du proto avo le gbon fifi be mawu be de fio ki vane blondeto Isaiah e yin be amiamadin lakpedo du proto anti ola so ile kebe akwa e maso de mule mawu be tado jinu kebe do du anti kudo ke du me viole dia do me fifia ngari de maso re pe mu lore ola poa e juyare erora to transition me muni accord kenyi akobo danaya e la demitole e nous que me mille e démocratie be ndu anyenya kodada démocratie be ndu anye fonya singbe kenyi be du poto le fille egbe ne fonya singbe na ebe nyiko egbe be ile yi accord yebe tobe opposition ba mo yile kebe akwa gba kudo no ogbave bueji chan ola tona me ko yona akọ be resultat be mi yo fonya singbe be yeduji maware mi ro anya ebenu onawo ya mawela e go be mawule tona nu be ne jupo to fonya singbe la mo andre won me yebe tobe mo andre won wela bota apunu pole wano no me aso amele wame be amiane plodua no jave sonne ne ba mea ola ba mea ne o transition e go be mya ba gbe ba mea ne yako ola so akobe nya dara parika la be ne ba mea yo swe be ne o transition 3 ans lo allo 2 ans lo ne ejua ne batem dodo le ko apade ken gbon ne akobe nya re lava na akobe nya baba wa transition wa o le glebe nya amere pe mso so le de domo egbea mouvement opposité for notre champion erola yako era oleke mi ko se be ju ame po mi le me ke sina tebe no bobe fonya singbe ya yako 2010 mi npo yo ori eja i 2015 mi npo yo ore nka o egbea mouvement pata e de la tofie e yo be champion pero o ne kuku dare 2015 ami npo ore 2010 ami npo la ojo o le pa jona chare leke e ya le joya anya sire ka be no bobe nde le donu po la file ke e be tobe no bobe wa wonu ado de po ba tobe obe nu ke ye opposition le glo alo nu ke ye amero po le glo a ne be nu ngba jo ntilo ya president ne mi de du ploto ato le ami amadre o mi le ploto ami amaden wa de odogo o jesi wa no no mi o chami jesi wi ani be enade enya kemi temu le bio le fifi me bele o le zonzon le adoku do du ploto ama o dare de mi jesi ame o mi yo ame o we alo ojibe mi agba yo mi ko no le fia adun nungro be ba so ya npo nungro be ba so ya npo nya govo abaglo no po be no bo be ona mi nya bo be le opposition bakpajia apeto Jean-Pierre Fabre apeto Yovi Agboibo bakudo apeto Jécris Olympio kudo apeto Gabriel Messan Agbeome Kojo Vifia les sociétés civiles bakpajia o le nami le nya pe amerele ke ngba le donu dunya gbogbo be nyamo ke le opposition mo le parti au pouvoir à chamo
et on le nami le nyabe le ni apeto Pascal Akusulelu Bojona. Le pouvoir abakpadia on le nami le nya be no bobe apeto Kojo Emmanuel Adeje. Donc à moi ma dewa yo so bokpere du proto fo nyasingbenti. Be wa ma nani wa wela nani la litatanti. Ba meke la plojua ele wame. Mais ko la so transition doit l'omena ele wame. Eye le nami le nyabe. Nenyi be enyaya du proto fo nyasingbe khonyaya. Ameke le yani premier ministre. Président de transition elle. Wa meke le yani premier ministre ne l'équipe président de transition ele ni apeto Fabre. Fabre elani premier ministre. Meke la ni président et ya auto asiedi wa mimji be mia yo beniko. Ah OK. Les filles que mille egdo minji be mia yo beniko. Et les à moi me fait be dodome ye président de transition bati va meke le yakoya on a minya wa on pas de mon ami be ya konule edio va meke ye globe mirora glo be eyerora ni premier ministre ne président que les gars pour le transition mais ele ni apeto Fabre fifi ya président ni be du klotoa ba kudwa me ko pata mi yo fifi ma wo so do ya do asime no be wa amebudo ko na nyi ko le gbon be ma wo ye gbon na yo chambe yo we la ba klodwa le fi ape vi kudo wi gbon me wa ma wade nene ejo le pomupo ah o dade American gbable o ya American gbable Togo vio be ma utona yo be yo la klodwa le pe ape eveku bla evemo America ke ye munya ke ye matin agbole fie anu koreto be eglobe e ye la va dans l'Ifonia singbe erora ya ko 2010 erora ya ko 2015 ele ni apeto George David Ada yere ka e ponpo mi c'est 2010 et 2015 mais 2020 on le funu hareo donc le George David Ada be nous popopome kuro eye lava dans l'Ifonia singbia kemi kunu me bakudu ya nami le nyabe no be nkunu de jo le nkunu wa be jojo me ya o le do pe jina ebe eye la dans l'Ifonia singbe le apakeji o ele nyibe ele nami le nyabe o jifonia singbe le 6 juin 1966 les Afanya Konji o le dia le 23 ou bien 26 septembre 1966 les Afanyabe Konji fifia ko le ga de toi obe fonya singbe ba lo me rora no wa so de to donc o so fonya singbe kenyi bébé de 3 mois au souhait et au soye que o le dit zazaza que le hon que amandria o soye so do e ba lome ye for de to donc a for de to va munya be de to donc a for de to va munya be de to donc le wa be sisi me ya ye me ye o va le glo nyawo le be ne fonya singbe cité la zikpiadia apeto George David Ada et lava inaye George David Ada et on a glonné du me viobe et yele ya dans l'Ifonia singbe muni ma wuye de fio vale ke nu jojo ava le ke nu jojo ava medua e ntocha e dogbera ye biobe maune dokpe nene be nyajina ye mau dokpe do jina ye ina be etele punupo wa mioya mi globe enyawa kebe sova mila so daro ma oben kume nu ke ma oglona mia mila odo kuronchi et depuis là mi so nyawa daria mi pa kodonchi kaka kudogbo ne deye mi ke kodonchi ya peut-être be ola te yo e chando a Mohamandre wame voilà Mohamandre ko le namia o mu yo ebe nyiko le emo
wa me ko pata le me ko ko ke le gbe gbogbo be yo le ja yakọ be mawo ebeleke amedem da naje de mawo siolo me ko ko ke fon egbe le daje be mawo gbona yo beleke amedem da naje do mawo sio ne mawo le yaba so be ba la so poa amere pe gbanya ba ko na o ne munyi be mawo gbagbo na o chan wan to be conviction kan ro jide le wa me c'est la me le va na me obe ne yo chan yo ya yo we la ten kwazi pe ne yo aklodu e dadede opa no la glo conviction be nya no la glo conviction be nya matin glo no be amere ke yemi no du ya me vai e mi senyado vai be amede ke la ten doli du ploto amenu gbe nyasingbe eyadema enya mere keye ne du ploto amenu gbe nyasingbe eyadema le jamrania e pona nyimro pene amere keye enyi eto nkuvi kodo enu ne du ploto amenu gbe nyasingbe eyadema wane mi son nkuvi sotogu ame kaka suevoa amere kare ke mi la ten globe pona adema banyimlo pe enyi to nkuvi enune yadema epenyi apeto Gabriel Messa gbe o me kojo donc nenyi bana mi oya mi le tote po mawo e mi nyabe egbe la Muhammad Andre ke o chamea mi le pone ne ba me la Muhammad Andre ame ne mawo be ado ebe gbe ya neji bebe ejia mi okeke mi atogovio mi labo la no enchi ebe la demi fi a president nenyi be bloneto Isaiah ma wule de nu fie ye nu ko be le gbon enu le po e me bavade fi anu ke wo ya mu le kho eya kimi le gbon ya ji sini wa wo ebe afodede do ne nyagbon de atoa ele be du kon me bi o chen wa afodede ni nyagbon de abatem avemi wona de le kokoko wona ye nyagbon ya kpo na emi vava nenyi be egbon de ovai ye okpo emi vava va omu odokudu enti be ba pasa grantoa ngbajo gbegbele ajovajo wa ne eyi ala hedagbe va ni dukwan afodede ke dukon me viola obenya ya ni ba kpo emi vava ba donti no do ezun gbongbon me benya wa enu de fiwa ya zun gbongbon me benya ne ba donti lan fifi afodede kodola o dadere okpo benare enya ke yemi le gloa mude amoko nyale ina mude omlese o le se voa o le doadi ka gba kudo mawo adika yo le to gba kudo mawo alo mu le honya nto jise o honya jise no ho jise o magba dadi nuke ti mi le globo honya jise o yo prophet gangan over asalame ye obi oja prophet gangan o prophet gangan o do nyanti do pe nyaji be le menenia o yo marabu gangan o marabu o do pe nyaji fifi ankelejo anyin be okay maula tendonu voa ela gbatengli ni la gbe so pa le bible me fifi anka o do ha bobori o le yo ebe les sentinelles du palais ame ko do le kibe ka bobo ko le yo be les sentinelles du palais wa fono no na mo kume exemple kele ano do gbedale efia same ano de kukune mawu benade enuwa keye be glo be rora jo le togoa be yo le de kukune be ngba vamu ne ponu be ne apecho fonya singbe ne gba ne mandare ka ne wa egba ti so vene fa oh darere aya ke togo viole buya amowa on le seveve ne togo nuke mawa po ye be glo benade apeto fonya singbe ola ku dro voin ke gome de la mano esina wo e pe gbogbo ke to la zipe jiare ngba ku dro be che la gbate wo pe won ni dupo to fonya singbe esenya won le do kome e le jibobe tro neva mi on to togo vioke se lekeye mi wone de apeto nyasingbe ya de ma be game be nyasingbe ya de ngbada sile juantio mi jina ha ngbada sile juantio togo vi okekele ngbodo me no eji o gba to ku fo nyasingbe iye ji o gba to ku do fo nyasingbe
be gbada sile duantio yo le ngbo domene eye pe yin yo be champion eye pe la plo yi kaka de po la wa me be vi ke gbo ku me la kona mia o la togovio mi de fole mi ado komela be dare amedem dona di kagbakudo mawo amedem dona di kagbakudo mawo me ko le ikroji le dogbera be dare ma woni gba so ma da le fe so ma fonya singbea le jingwe ne ore amoma ikroji le dogbera ke ngbe odo esenu ya ne nu senwe ya vo dare de seno be nu senana meare mtono genre abe minorité be se minorité be trosia nous voyons le tomber minorité et la trocé et milaso zane majorité donc c'est les hypothétique muni et c'est elle est légale président nde jole dua menyi sore ya obi amedo so pokudo pachado so jonti o hwan wajibe yua adozi toto eduame de defion abede mu we clair to nkuji na mi va yo alo lekeo ndare ndeku gare no nyeje ma ponposo kuro cinema wanchio nka o yu cinema ndare ne miten doji tozo asiko le duame a nka lo jibe obe enwa chala glomio ena enya kaka kudogbe a nyen pa le ponposo kuro cinema wanchio doa amo onu le tumefie obo la leo kaka kudogbe npo so de pe fiomio enyi so to a oba la mero so ba le fiomi be obe amewe ya en tout cas dare de nya maunye npo ponponan binare nko mlekpo nkeke omea enu tonto yo ne ma oba ponponan gare mebe enu ko mlekpo anyi nu tonto a ma trova la gbaba glo no le moji le fie be enu tonto yi président nenyi be nyagbronde ke vaya yo la sodo do me ogbe mu sodo do me okaka ne pe ape vi kudo wi gwan wa be to be du kon me vi la lo la gba be d'accord la cham la mi ame wi alo ami ame wi aton me do me lo ame ko na yin ko su we ton vo lekeye nkogbe la no do oye dadere nkogbe are ele ya de fu nkogbe le ya de fu la pa ke ji o le ni be fi ke mi le tu tayare 2020 munya ko mi ro ra yi o wa ko so wa do to me eno la pa oh mau ape no la o gan nyenya e kwasi o be le so le 22 février 2020 ne au calculer 22 février 2020 on la pas 1 on la pas 1 et combien on la so 2 plus 2 elle est 4 4 plus 2 elle est 6 allo OK on la so 6 so que 2 elle est 8 so que 2 elle est 10 10 ça fait 1 plus 0 égale 1 fifia nous fiko pas 2 les savoir les prix 2 à 22 février 22 un 22 les 2 plus 2 voyez les 4 2 à février ni 2 février ni 2 2020 le deuxième mois voilà deuxième mois puis il y a 2020 ah et 2 donc elle va 10 égale 1 et donc nous ko jagbon so mi gbo mi lo ni opo nu ko le so le namia le gbongbon me aye won mi gbo mi lo yo unir poe amere enchi le gbra amere pem donadika bakudo mawo de kabele ne mi o mi ba le homo we tepe be yo po are fi ami le dama wuro e fifia nenyi be ne mawo be asitero mi anchia nenyi be nyagbon de a ele ne nevo ye to metitila na nyade gbongbon bude pe ngbale be ne to metitila na nyanu ya lekela jonu ya lekela joa dade de ne e to metitila na nya mi gblebe nya san va ye mi gbobo be enyake onto gbrokudo enu ware woro eji dupoto me nu gbe nya singbe ya de ma eru akeda sila zikpe anti ne da sila zikpe anti aviala te va zikpe aji parce que nya gloria e gbole muyi be no bo be la na zikpe aji kakaka be akucha zikpe aji yo ke yen to globe parole de militaire ye ma 3 sile sinon ti ngbaja yi akọ e ba yi 2 ans be ngbodo me mi pa nu kejo du pa to fonya singbe eyi jamani ngbaji e be 3 mandats e voy if you be agba 4 mandats a fi gbe be je mandat tutu gbon ya lo dare de mele pe ngba no flumi o 1 du pa to ke la zikpeji ke ye gban parti koko trodo parti ye ya
du plotowa ola te titre ronchi parce que enu mao ebe won e ya togo vi omunya ya po enu mao ebe won de kai won e ya la parika e veguo e lenyi e ke gbana ya o ma te o ma da me ton o ja o katrem ya mo le tono be o e gbo be ma da me ton pa evo ibi o wa to le tono mo bi e ja ma da de kai ya evade kebe gbonya le jamani amule gbon be na ne ye o manda me ton po evolu bio de o ne eye bele do bio nti le gbon be nenyi bi o la gbon be o le ofufu be dunya gbon be edodo alo ebe se dinya o nyawa nenyi be amede kplo edu apia maton zevia esu ne u gan pa elenyi pe amaton zeton npo gbon be eye nto ele gbon be ne o pia maton zeton po esu na yo ndarere enya gbogbon e darere enya wa kebe gloire nka obenyi munya mebuo ve bionya ebenyi eye obionya sabe jikobe enya kuro ebe junti evegu adu ya mekpomile yo bi ebe nare Hollande ekplo France bedua egbea ngbalo be Macron eva egbea le plo no be ngale o si bon egbea ngbale plo duo be Macron eva egbe lekebe paro ebe je ne vois pas le rapport yo npo ka dodore le mi voilà ne ete nglobe npo ka dedere pele mo aga ke mo le bi manda be nya ela te gbado nchi be obe yemnya nya ke la sodo nya wanchi o mene te donchi be no be na me o manda me tonpa esua sabe jiko be ye fanya singbe ile o manda leke ni ento yo be manda social ne o manda de ba ofe ye etongo oldo ni kore be ni mandat social ça veut dire que mandat social be ngbodo me mandat rek pe magba na ni o ani so de egbon chan be efen o le du anti patapata be ye jibe ya odo ya to fe won ke ngbo darere efen o le du anti patapata mu e to du apoplo so gan mejijore ame inu gbe Sivanis Olympio plodwa efen na yin Grinski va ba we odo tu fe wa edo na yin Grinski cha ba we Grinski jo dajova ya de ma ve ademava Abbas Bonfo joa fanya singbe ve donc fanya singbe la joa me buchala ve donc ni be no be ne eduadu fe poa o kele plodua kapopo me ke eduadu fe o pola na ni la tu fe ken gbo la jore e we am le possible président Togo viole se mi abi nko ne nyade la si o kenyi jidopo na me mokpokpo na me sokudo nyaglondi ko prophète Isaiah so le doto ami ntia nyakola gbono o darere enyakele mi la te gbloni Togo vioa e kwenyi be ne Togo la tro ela so gbonye ela so mi opata mi agbo donc mi ne soro mi aroko jibe Togo le jatro ne mi suedo mi arokoji nyanya obe Togo le jatro amesia mene wo ebe pa sibelekeye monseigneur Nicodème Bariga bénissant egbolbe amesia mene wo ebe pa mi o chami le o mi abe pa o cho le woto edumevio amesia mi o mi abe pa ale bene trop ke mi le dine duya ne bava asila simea amokola da sila zikpentia mi la odogba kudo ni amoko le va wochola odogba kudomi amerique ma jo le Togo la beti edubumu yokeke Milano Togo e Mila jina Togoro e mi abe vi ochola po gome le Togo ame de génération en génération e Togo la pontifa falo ami to veve awe no awe to mi da pe na be mi no kudomi le gbebe mi we nenyo be wona me awe to ma kokunu supwe ke lenyi bloc d'action pour le changement bac be do nyangmo abazi pe mi no to ameke nyi gbedo asi hoto so prophète Isaiah gbona du coin e be nya o me mi gba se egbia ni ya Teresa de ma sonya hulede ameke ploma oyo ebe mi sheto mega gwa kudoki kisosono modando piagero da kutalana mi la trosi wona ya le www.canalfm.com di allo ne mi YouTube dia mi la ke dwinti blibo bye mi wena yo e gba unya mala mi gba wena yo e fa unya mala